Цы и хуыздӕр ахуыргӕнӕджы куыстӕй? Мӕнмӕ гӕсгӕ, уый у стыр лӕвар. Ӕмӕ уыцы лӕвар алкӕмӕ не рхауы. Фӕндагыл куы рлӕууыдтӕн, цы ахуырад райсон, ӕндӕр хъуыды дӕр мӕм нӕ уыди ахуыргӕнӕг йеддӕмӕ суӕвын. Цӕмӕ гӕсгӕ, цӕмӕ гӕсгӕ куы зӕгъон, уӕд райдайӕн кълӕстӕй рынмӕ мӕ бӕллиц уыди ахуыргӕнӕг суӕвын. Хорз ӕй хъуыды кӕнын, ӕртыккӕгӕм къласы ныффыстам сочинени, чи суыдзынӕн, уый. Ӕмӕ ӕз ныффыстон, тынг мӕ фӕнды суӕвын ахуыргӕнӕг. Уымӕ хъӕуы бӕллын ӕмӕ бирӕ, бирӕ сахуыр кӕнын. Мӕ афтӕ рауади. Мӕнӕ ныр мӕ райгуырӕн скъолайы кусын, райдайӕн кълӕсты, мӕ зӕрдӕ райы мӕ куыстӕй. Цӕхӕрцӕст лӕппутӕ мӕ чызджытӕ мӕ разы куы алӕууынц, уӕд мӕ хъуыдытӕ, мӕ бӕллицтӕ уыдонимӕ баст, баст вӕййынц. Ӕмӕ мӕ тынг фӕнды куыд фылдӕр, куыд фылдӕр хъармдзинад, уарзондзинад, тыхтӕ бауадзын сӕ хъуыдыты, цӕмӕй сӕ цард дарддӕр хорз рауайа, амондджын. Ёмӕ бӕллын. Мӕхӕдӕг дӕр ацы скъола фӕдӕн. Алагиры райгуырдтӕн, мӕн ам Къостайы уынджы фӕцардтӕн. Мӕ цӕгат ис ацы уынджы. Ахуыр дӕр ам кодтон. Скъола куы фӕдӕн, уӕд дарддӕр ахуырмӕ ацыдтӕн Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университетмӕ. Куы йӕ фӕдӕн, уӕд мӕ цардфӕндаг афтӕ рауад, ӕмӕ фӕстӕмӕ ацы скъоламӕ ӕрбацыдтӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдис мӕм цыдӕр тасдзинад, фӕлӕ мӕ ахуыргӕнджытӕ кӕй къухӕй рацыдтӕн, уыцы ахуыргӕнджытӕ мӕ фарсмӕ куы балӕууыдысты, уӕд фӕхъӕддыхдӕр дӕн ӕмӕ зӕрдӕвгъӕрдӕй кусын байдыдтон. Кусын куы байдыдтон, уӕд ӕй бамбӕрстон, мӕ зонындзинӕдтӕм ма мӕ фӕнды бафтауын ноджыдӕр ӕмӕ психологийы факультет фӕдӕн. Иу дӕс азы та фӕкуыстон психологӕй цыппӕрӕм скъолайы, фӕлӕ цард, ӕвӕццӕгӕн, Афтӕ у, ӕмӕ мӕ зӕрдӕ уӕддӕр ӕхсайдта къласимӕ кусынмӕ. 2015 азы раивтон мӕ куыст ӕмӕ фӕстӕмӕ байдыдтон кусын мӕхи фӕндзӕм скъолайы. Уӕдӕй рынмӕ ам кусын. Урочытӕ нын фӕдзуры, куыд сӕ хъӕуы кӕнын раст. Ӕмӕ бирӕ уарзын. Мӕ бӕллиц афтӕ тынг уыди, ӕмӕ ницӕмӕй тарстӕн. Ома ахуырмӕ куы кодтам, уӕд практикӕтӕ, практикӕйы дӕр арӕх рацыдыстӕм скъола, скъолатӕм, ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыди. Ахуыргӕнӕг куыд амоны, сывӕллӕттимӕ йӕхи куыд дары. Ӕмӕ афтӕ зӕгъон, хӕлӕг сӕм кодтон. Мӕн дӕр, мӕн дӕр фӕндыди тагъддӕр университет фӕуын ӕмӕ кусын байдайын. Бакуыстон Райдайӕн къласы кълӕсты ахуыргӕнӕгӕй дӕр, психологӕй, фӕстӕмӕ та къласмӕ ӕрбацыдтӕн ӕмӕ мӕ зӕрдӕ тынг райы, тынг. Сӕ зӕрдӕйы уагмӕ, сӕ цӕстӕнгасмӕ куыддӕр, куыддӕр кӕрӕдзийы бамбарӕм. Хорз минӕтӕй нӕ ахуыр кӕны. Нӕхи ахуыр кӕнӕм, цӕмӕй сдынджырмӕ ӕмӕ кусгӕ кӕнӕм дзӕбӕхдӕр. Ӕмбарын кӕнӕм ӕнӕ цӕмӕй дзы нӕхӕдӕг нӕхи дарӕм. Цӕстӕнгасӕй дӕр мӕ мбарынц. Кӕсгӕ дӕр ӕм нӕма бакодтон, ӕмбары йӕ, раст нӕ дӕн, мӕхи сдзӕбӕх кӕнон, фыдаг мауал кӕнон, кӕннод та лӕмбынӕгдӕр хъусон. Сывӕллоны зӕрдӕйы, хъуыдыт, йӕ хъуыдыты цы хорздзинад бауадзай, цы хъармдзинад, уарзондзинадыл ӕй ахуыр кӕнын хъӕуы, зонындзинӕдтӕм тырнын, цӕмӕй тырна зонындзинӕдтӕм. Адӕм ӕмбара, адӕмӕн аргъ кӕна. Йӕ ныййарджыты, йӕ ныййарджыты уарза, коммӕ сӕм кӕса, уыд скъолайы дӕр афтӕ. Ӕмӕ ӕнцон куыст нӕу. Фӕлӕ нӕ куыст уӕддӕр цӕуы уды хъармӕй. Фыццаджыдӕр сывӕллӕтты хъуамӕ ӕнӕкӕронӕй уарза, ӕнӕкӕрон. Дарддӕр сӕ хъуамӕ ӕмбаргӕ кӕна. Семӕ, семӕ дзурын дӕр, амонын дӕр, куыд хуыздӕр у, ууыл хъӕуы архайын. Мӕнмӕ гӕсгӕ фӕлмӕндӕр хъуамӕ уа, фӕлмӕн адӕймаг, ӕмбаргӕ, цӕмӕй сывӕллон йӕ хӕдзарӕй ӕрбацӕуы ӕмӕ уым, уым ныййарджытимӕ куыд сахуыр вӕййы, ам дӕ хъуамӕ бамбара, ам та куыд хъуамӕ уа. Фӕлӕ, фӕлӕ ахуыргӕнӕг, ахуыргӕнӕг фыццаджыдӕр хъуамӕ уа психолог. Райсомӕй ӕмбырд кӕнын куы байдайынц, бирӕ уарзынц, бирӕ уарзынц фыццӕгтӕ цӕмӕй ӕрбацӕуой, мӕнӕ мӕ фӕстӕ куыд ӕрбахизой, уый бирӕ уарзынц. Мӕ уӕд ӕппӕлын кӕрӕдзийӕн байдайынц, ӕз фыццаг ӕрбацыдтӕн абон. Ӕрбацӕуынц, кӕрӕдзийы нӕ цы нӕ фенынц, Бонмӕ изӕр нӕ фенынц, фӕлӕ сӕм бирӕ ног ныхӕстӕ дӕр вӕййы, хабӕрттӕ, кӕрӕдзийы фӕрсынтӕ байдайынц. Мӕ абон цы удыхъӕды хъӕдимӕ ӕрбацыдысты, уымӕ гӕсгӕ мӕхимӕ йӕ ӕрбакӕнын ӕмӕ йӕ афӕрсын, куыд дӕ, цы дӕ, дӕхи куыд ӕнкъарыс, цӕуыл хъуыды кӕныс. Ӕмӕ мын ӕй радзуры, кӕй фӕфӕнды, уӕд мын ӕй радзуры. Куы нӕ фӕдзуры, уӕд та ма иннӕрдыгӕй дӕр бацӕуын, бафӕрсын ӕй, ӕмӕ йӕ радзуры. Кӕ ныхас кӕна, уӕд йӕ уӕд ын ӕнцондӕр, ӕнцондӕр фӕвӕййы ӕмӕ йӕ настроени дӕр аивы. Мӕ иннӕтимӕ архайын, архайын байдайы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы дыууӕ зонындзинады иумӕ баст сты. Ӕмӕ сывӕллон куыд фылдӕр кӕса, куыд фылдӕр хъуса, афтӕ фысгӕ дӕр ӕмӕ хъуыды дӕр хуыздӕр кӕны. Сократ куыд загъта, ӕппӕт професситӕ сты адӕймагӕй, ӕрмӕст ӕртӕ Хуыцауӕй. Ахуыргӕнӕг, дохтыр ӕмӕ тӕрхонгӕнӕг. Ер ӕз ӕнӕ мӕ куыстӕй мӕ цард нӕ уынын. Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды зӕгъын мӕ фыццаг ахуыргӕнӕг. Ныр дӕр, ныр дӕр кусы, мӕ фарсмӕ ӕдзух, фӕрсынмӕ йӕм цӕуын. Мӕхи йӕ фарсмӕ нкъарын сабийӕ. Мӕнӕ такӕ бирӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ дыууӕ дыууиссӕдз азы размӕ мӕхи йӕхӕм сабийы ӕнкъарын уӕддӕр ма йӕ фарсмӕ. Ныр дӕр кусы, хуыйны Бесолты Рая. Уый уыди мӕ фыццаг ахуыргӕнӕг, мын ам, мӕ райгуырӕн скъолайы. Ӕвӕццӕгӕн, уыцы адӕймагмӕ гӕсгӕ, уыцы адӕймагмӕ гӕсгӕ мӕн дӕр бафӕндыди райдайӕн кълӕсты ахуыргӕнӕгӕй суӕвын. Ахуыргӕнӕджы дӕсниад тынг уарзтон. Скъолайы хӕдзар, хӕдзармӕ-иу куы рбацыдтӕн, уӕд мӕ дзаумӕттӕ-иу раивтон, хӕргӕ-иу акодтон ӕмӕ-иу мӕ куклаты рабадын кодтон стъолы, стъолы уӕлхъус, мӕхӕдӕг-иу мӕхӕдӕг-иу мел райстон ӕмӕ-иу шифонеры дуарыл фыстон доскайы бӕсты. О, афтӕ дӕр уыди. Чиныгимӕ, чиныг, чиныгимӕ-иу ралӕудтӕн сӕ цур ӕмӕ-иу сын тынг амыдтон. Тынг цыди мӕ зӕрдӕмӕ-иу. Мӕнӕ нырмӕ дӕр та йӕ афтӕ фӕхастон. Сывӕллон фыццаджыдӕр йӕ амонд йӕ бинонтӕй рахӕссы. Дыккаджы та йе скъолайы. Скъолайы та бирӕ гӕнгӕ у фыццаг ахуыргӕнӕгӕй. Сывӕллон сын къарӕнтимӕ ацӕуы мӕнӕ райдайӕн скъолайы. Уыдонимӕ ахӕццӕ вӕййы скъолайы кӕронмӕ дӕр. Райдайӕн кълӕсты ахуыргӕнӕг дыккаг мад у. Мах семӕ фылдӕр рӕстӕг арвитӕм. Хӕдзары кӕй вӕййынц, уымӕй йеддӕмӕ. Ӕз мӕ хӕсыл нымайын сывӕллӕтты зӕрдӕты уарзондзинад бауадзын. Дунейы диссӕгтимӕ сӕ базонгӕ кӕнын ӕмӕ сӕ зонындзинӕдтӕм тырнындзинад размӕ кӕнын. Арӕх мӕ мӕ цот мӕ цот мӕм Нона Руслановна нӕ, фӕлӕ мамӕ сдзурынц. Афтӕ дӕр вӕййы. Мӕ мын кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕхсызгон у. Ӕнӕуый та цӕрӕм иу бинонты хуызӕн. Сывӕллӕттӕ, ныййарджытӕ, мӕ ныййарджытӕй, мӕ цоты ныййарджытӕй тынг разы дӕн. Ӕдзухдӕр нӕ фарсмӕ вӕййынц, алцӕмӕй дӕр нӕм фӕкӕсынц. Уӕдӕ ахуырӕй, хъомыладон куыстӕй, кӕдӕм ацӕуын хъӕуы, кӕдӕм бацӕттӕ кӕнын хъӕуы, мӕхи амондджын нымайын, мӕ ныййарджытӕ ахӕм кӕй рауадысты, уымӕй. Хыл кӕнын сӕм нӕ хъӕуы, фӕлӕ хъӕуы семӕ дзурын, ӕдзухдӕр дзурын. Ӕмӕ куыд фылдӕр дзурӕм ӕмӕ сын амонӕм, куыд раст у, куыд хъуамӕ уа, Ёсы хъуыдытӕ сӕ сӕры баззайдзысты ӕмӕ ӕвзӕр ми, ӕвзӕр ми нал ракӕндзысты, зондзысты йӕ, мӕн афтӕ хъӕуы, афтӕ нӕ хъӕуы. Ӕз хылтӕ куы кӕнай, уӕд сывӕллон мӕнӕ, фӕлӕ цы, ба, цы бакуыста, цы скодта, ёй дзурын хъӕуы. Йӕ зӕрдӕ йын куы скъахай, уӕд тынг зын уыдзӕн дарддӕр кусын йемӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, не скъолайы, фӕндзӕм скъолайы цӕуы тынг стыр хъомыладон куыст. Ӕмӕ махӕй, ахуыргӕнджытӕй тынг бирӕ, тынг бирӕ кӕнгӕ у. Мӕнӕн нӕ разамонӕг куыд у, Хъуппетӕ дзы йӕ хӕдивӕгтӕ иумӕ архайӕм. Иумӕ архайӕм, цӕмӕй скъола, не скъола нӕ цотӕн ӕцӕгӕй сӕ дыккаг хӕдзар уа. Цӕмӕй сӕ фӕнда, цӕмӕй тырной архайын алыхуызон конкурсты, мадзӕлтты, фестивальты. Къласимӕ куыстӕй уӕлдай ма кӕнын ноджыдӕр иу куыст, хуыйны навигатор детства. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, мӕ зӕрдӕ дзы тынг райы. Мӕнӕ цы уарзын, уыцы куыст, цы дыууӕ куысты уарзын, уыдон кӕнын. Сывӕллоны фарсмӕ ӕрбалӕууын ӕмӕ йын бацамонын, йӕ зонындзинӕдтӕ хуыздӕр цавӕр мадзалы равдиса, экологон, культурон, патриотикон. Кӕннод мӕнӕ мах нӕ къласимӕ уарзӕм архайын этнокультурон фестивальты. Ёй мӕм тынг вазыгджын кӕсы, уымӕн ӕмӕ куыд раздӕр ӕмӕ куыд хуыздӕр сывӕллон сахуыр уа йӕ мадӕлон ӕвзагыл дзурын, йӕ культурӕмӕ традицитӕ зонын, зоныныл. Уымӕй цӕуы нӕ, нӕ дарддӕры фидӕн. Нӕ хъомыладон куысты фӕрцы Амраны фестивальмӕ цӕттӕгӕнгӕйӕ ныййарджыты руаджы сӕмбырд кодтам чысыл музей. Ис нӕм фынг, хӕдзары зӕронд дзаумӕттӕ ӕмӕ сӕ фӕндыр дӕр нӕм ис, къона дӕр нын скодтой, нӕхи фӕндырдзӕгъдӕг дӕр нӕм ис, ӕдзухдӕр махимӕ чи фӕархайы, ахӕм лӕппу. Фӕлӕ ӕртӕккӕ уӕлдӕр ахуырадмӕ ацыди. Нӕ зӕрдӕ дарӕм, ӕмӕ та немӕ уыдзӕн, куы нӕ бахъӕуа, уӕд. Айразмӕ Алагиры музей капиталон цалцӕджы фӕстӕ байгом и ногӕй, ӕмӕ мах сывӕллӕттимӕ ацыдыстӕм, бацархайдтам дзы. Ӕмӕ мидӕмӕ куы бахызтысты, уӕд мӕнӕ хӕдзарон зӕронд дзаумӕттӕ куы бауыдтой, уӕд мӕм дзурынц, Нона Руслановна, махмӕ дӕр ахӕмтӕ куы и. Уый цӕуыл дзургӕ у? Сывӕллӕттӕ кӕд карӕй нырма чысыл сты, уӕддӕр зонынц, сӕ фыдӕлтӕ куыд цардысты, куыд амӕлттӕ кодтой, куыд архайдтой. Пирын дӕр, пирын дӕр зонӕм, чызджытӕ авдын зарджытӕ дӕр зонынц зарын, лӕппутӕ та ирон зӕронд хъӕзтытӕ базыдтой ӕмӕ дзы арӕх фӕхъазынц, о, ерыстӕ, ерыстӕ дӕр акӕнынц кӕрӕдзиимӕ. Мӕ разы дӕн, разы дӕн уымӕй. Университет куы фӕдӕн, уӕддӕр мӕ кафедрӕйы уагътой. Фӕлӕ нӕ дын загътон, тынг мӕ фӕндыди скъоламӕ, тынг мӕ фӕндыди сывӕллӕттӕм ӕмӕ нӕ ныллӕууыдтӕн. Иу фӕстӕ психологийы факультет куы фӕдӕн, уӕддӕр мӕ Дреев Олег Иванович куыд загъта, уӕлдӕр ахуырадмӕ ацу. Мӕ мӕ фӕндыд, фӕндыд, фӕлӕ мӕ мӕ зӕрдӕ уӕддӕр скъоламӕ тырныдта у фӕстӕмӕ, фӕстӕмӕ сывӕллӕттӕм. Стод нӕ гыццыл Алагир тынг бирӕ уарзын. Уыцы уарзондзинад та мын мӕ зӕрдӕйы бауагъта мӕ мады мад. Ахуыргӕнӕг нӕ уыд, ахуыргӕнӕг, ахуыргӕнӕг уыд йӕ мад. Ӕмӕ уыди уырыссаг, Самарайы царди. Фӕлӕ Бесолтӕм, Бесолтӕм смой кодта ӕмӕ Самарайӕ Алагирмӕ ӕрцыди. Мӕйы фӕстӕ куыд дзырдтой, уый хуызӕн ирон чындз ирон нӕ уыд, фӕлӕ йӕ райгуырдӕй ирон нӕ уыд, фӕлӕ йӕ удыхъӕдӕй ирон сси. Йахӕм сылгоймаг, йахӕм сылгоймаг уыди. Уырыссаг, фӕлӕ иронӕй, алы иронӕй дӕр хуыздӕр. Мӕ уди ахуыргӕнӕг, кӕд афтӕ ахӕм хъуыдыты дӕр мӕм вӕййы, кӕд мӕ уымӕй мӕм уымӕй мӕм ӕрбацыди уыцы бӕллиц. О. Фӕлӕ мӕ къухы цы бафтыди, ме нтыстдзинӕдтӕ, мӕ дыууӕ дӕсныйады, уыдонӕй иууылдӕр бузныг дӕн ӕз мӕ бинонтӕн. Мӕ мады мад Бесолты Зояйӕн хорз фӕндагыл сывӕрдта ӕмӕ йын нӕ сӕртӕй ныллӕг кувӕм.